Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Малашне ашшӗ-амӑшне ача садӗнче пепке мӗн чухлӗ вӑхӑт ирттернине кура тӳлеттерӗҫ. Ҫак йышӑнӑва паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Енпе Украинӑна никам та халиччен Ҫеҫпӗл Мишши пек ҫывӑхлатайман. Республика делегацийӗ Чернигов тӑрӑхӗнче вилӗмсӗр поэтӑмӑра халалланӑ палӑка уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ 2000 ытла интернет-сайта сиенлисен йышне кӗртнӗ. Список тӑтӑшах ҫӗнелсе пырать. Сентябрь уйӑхӗнчен ача садӗнчи тӳлеве урӑх мелпе шутлама пуҫлӗҫ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗ мӗнпур тӑкакӑн 20 процентне саплаштарать. Малашне ун пек пулмӗ. Ача садӗнче мӗн чухлӗ вӑхӑт ирттернине кура тӳлеттерӗҫ. Йышӑнӑва паян Министрсен Кабинечӗ ҫирӗплетрӗ. Унта пӑхса тухнӑ ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ пуҫлансанах Михаил Игнатьев инвестици декларацийӗ пирки хушу алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Ӑна информаци тата документаци уҫӑлӑхӗ ҫинче никӗсленӗ. Документ администраци чӑрмавне чакарма пулӑшать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫав тӗллевпе бизнес объекчӗсем валли ҫӗр лаптӑкӗсен уҫӑ базине йӗркеленӗ. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательство субъекчӗсем валли индустри паркӗ хута каймалла. Малалла кун йӗркинчи ыйтусем патне куҫрӗҫ. Вӗсенчен пӗри, Чӑваш Енри ачасене усрава илнисене пӗр хут паракан пособипе тивӗҫтересси пирки. Вӗренӳ министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 4000 ытла тӑлӑх ҫитӗнет. Ҫав шутран пин ытла сусӑр. Усрава илнӗ кашни ачашӑн 300 пин тенкӗ, сусӑршӑн 375 пин тенкӗ таран тӳлеме палӑртнӑ. Ӑна 2016 ҫултан илме пулӗ. Ҫавӑн пекех Вӗрентӳ министерстви ача садӗнчи тӳлеве уҫӑмлатрӗ. Хальхи вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ тӑкакӑн 20 процентне тӳлет. Тӗрлӗ муниципалитетра тӑкак тӗрлӗрен. Пӗр ҫӗрте вӑл 3000 тенкӗ, тепӗр ҫӗрте 6000 таран. Кунта воспитательсен ӗҫ укҫине те, коммуналлӑ тӑкаксене те кӗртнӗ. Малашне вара ачана пӑхнӑшӑн тата апатлантарнӑшӑн ҫеҫ тӳлемелле пулӗ. Анчах вӗрентӳ ҫинчен калакан ҫӗнӗ законра 20% пирки сӑмах пымасть. Тӳлевӗн 90 проценчӗ ачасене апатлантарма кайӗ. Ҫак законпа пӑхса тухсассӑн хакне шутласассӑн 2000 тенкӗ таран ҫак пулмалла. Анчах та ку каламасть ҫак пӗтӗм 2000-е ашшӗ-амӑшӗнчен илмелле тесе. Паллах, кунта муниципалитетсен ертӳҫисен вӗсен бюджетӗнче пӑхса тухса хӑвармалла уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесене, уйрӑмах пулӑшу кӗтекен ҫемьесене муниципалитетран бюджетран ҫак укҫа-тенкӗ уйӑрса вӗсене пулӑшса пырассине. Патшалӑх пурлӑхне тара илес тӗлӗшпе те улшӑнусем пулаҫҫӗ. Саккун 2008 ҫултан вӑя кӗнӗ. Паянхи куна илсе каласан, 628 пӗчӗк предприяти ертсе пыракансем договорсем алӑ пуснӑ ҫак пурлӑха илме тесе. Лаптӑкӗпе каласан, вӗсен лаптӑкӗ, вӗсен площади 133 пин квадратный метр. Пан ӗнтӗ вот государство тата ытларах пулӑшу парас тесе ҫак пӗчӗк предприяти ертсе пыракансене йышӑнусем кӗртнӗ. Малтанхи саккунпа килӗшӳллӗн пӗчӗк тата вӑтам бизнес тара илекен пурлӑх 5 тӑваткал метртан кая мар пулмаллаччӗ, чи пысӑкки 10 000 тӑваткал метр. Малашне ку йӗркене пӑхӑнмалла пулмӗ. Аренда вӑхӑчӗ те пӗлтерӗшлӗ мар, унччен икӗ ҫуллӑха панӑ. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстересси пирки те калаҫрӗҫ. Педагогика, медицина, культура, социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансен шалӑвне 3 процентран пуҫласа 24 процент таран ӳстерме палӑртнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри вӑтам ӗҫ укҫи 19 пин тенкӗ ытларах. Министрсен кабинечӗ халӑх йышлӑ пухӑнакан ҫӗрте алкоголь продукцине сутма чарасси пирки йышӑну турӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Хальхи вӑхӑтра нумай информацие интернетра шыраса тупма пулать. Пытарма кирлӗ мар, унта этемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан сайтсем те туллиех. Порнографипе астаракансем, наркотиксем сӗнекенсем, хӑйсем ҫине алӑ хума чӗнекенсем. Ҫакӑн йышши тӳнтерлӗхе сарӑлма парас мар тесе Раҫҫейре тивӗҫлӗ саккунсем те йышӑннӑ. Сиенлӗ сайтсемпе мӗнле кӗрешни пирки Елизавета Зайцева каласа парӗ. Раҫҫейри 2012 ҫулхи ноябрӗн пӗрремӗшӗччен интернетри саккуна хирӗҫле сайтсене ӗҫлеме чармашкӑн пуҫланӑ. Ростелекомӑн инженер-электроникӗ Алексей Тарасин пӗлтернӗ тӑрӑх, Роскомнадзор ҫав сайтсен списокне тӑтӑшах ҫӗнетет. Провайдер ҫав списокпа килӗшӳллӗн ҫыннӑн психологине сиен кӳрекен страницӑсене ӗҫлеме чарать. Сӑмаха май, кӑҫалхи августӑн пӗрремӗшӗнчен тепӗр саккун вӑй кӗнӗ. Ҫак саккун тӑрӑх кинофильм авторӗсен прависене хӳтӗлеҫҫӗ. Суд кинофильмсем интернет-сайтсенче саккунсӑр сарӑлнине йышӑнсан ҫак сайтсенче е интернет-страницӑсенче кӗмелли майсене интернет-провайдерсем хупмалла тунӑ. Паянхи куна реестрта 2391 интернет сайтне сиенлисен йышне кӗртнӗ. Вӗсенчен 2496-шӗ наркоманипе туслаштарасшӑн, 300-шӗ хӑйсем ҫине алӑ хуртарасшӑн, 135-шӗ вара ача-пӑча порнографине сарать. Интернетпа усӑ куракансем ку е вӑл сайт ҫыншӑн сиенлӗ тесе шутлаҫҫӗ пулсан запрет-инфо gov.ru порталта заявка хӑвармалла. Специалистсем сайта тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн вӑл сиенлӗ пулнине тупса палӑртса ӑна ӗҫлеме чараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫул-йӗр рейчӗ ирттерчӗҫ. Чӑваш Упрдор специалисчӗсем ятарлӑ лаборатори пулӑшнипе ҫурт картишӗсенче нумай пулмасть сарнӑ асфальта тӗрӗслерӗҫ. Ҫул тӑвакансем ӗҫ пахалӑхне хак паракан лабораторие пирӗн республика иртнӗ ҫул вӗҫӗнче туяннӑ. Халӗ хута яракан ҫулсене тухса тӗрӗслеме май пур та йӗркесӗрлӗхсене тупса палӑртни те тӗл пулать. Ҫул-йӗр лабораторийӗн ӗҫӗ Первомайски урамӗнче пуҫланать. Специалист асфальтӑн ҫиелти сийне тӗрӗслемешкӗн касса илет. Ӑна кайран лабораторире тӗпчемелле пулать. Иртнӗ уйӑхра кунта ҫул юсаннӑ та халӗ экспертсен унӑн пахалӑхне хакламалла. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн яваплӑ ӗҫченӗ Александр Андриянов каланӑ тӑрӑх, картишсенче ҫулсем пире пӑхса кайнӑ. Кӑҫал кӑна ҫуртсен ҫывӑхӗнчи 38 территорие йӗркене кӗртнӗ. Акӑ вӑл хумхануллӑ самант. Асфальтпа бетон хутӑшӗн ҫиелти сийне виҫеҫҫӗ. Пӗтӗмех йӗркеллӗ иккен. Норма. Касса илнӗ асфальт катӑкӗсене лабораторире питӗ тӗплӗн тӗпчеҫҫӗ. Унӑн физикӑпа механика пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, шыва чӑтаять-и вӑл, питӗлӗх коэффициенчӗ тивӗҫтерет-и, хулӑнӑшӗ ҫителӗклӗ-и? Кайран патшалӑх стандарчӗн картне ларнӑ тесе хут параҫҫӗ. Ҫакна пӗтӗмпех вырӑнта тусан тата та лайӑх пулмалла та. Чӑваш Упрдорӑн сектор пуҫлӑхӗ Сергей Степанов каланӑ тӑрӑх ҫакна пурнӑҫламашкӑн технологи май памасть. Ҫапах та кирек мӗнле пулсан та куҫса ҫӳрекен лаборатори ӗҫе ҫӑмӑллатать паллах. Малтан пӗтӗм ӗҫе куҫпа пӑхса хакланӑ. Ҫавӑнпа хута янӑ ҫул-йӗрӗн пахалӑхӗ нумай чухне начар пулнӑ. Тепӗр виҫ-тӑватӑ кунтан экспертсен тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулаҫҫӗ. Асфальт пахалӑхӗ япӑх пулсан подрядчикӑн хӑйӗн шучӗпе йӑнӑша тӳрлетмелле пулать. Игорь Поручиков, Ольга Григорьева, Евгений Анисимов, Республика. Августӑн 28-мӗшӗнчен тытӑнса августӑн 31-мӗшӗччен Иван Яковлев тата 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспекчӗсем хӗресленнӗ вырӑнта транспорт хатӗрсене ҫӳреме чарӗҫ. Ҫул юсав ӗҫсем ирттернӗ май Ромашка лавкка ҫывӑхӗнчи ҫул ҫаврӑнӑшӗ каҫхи 10 сехетрен ирхи 5 сехетчен хупӑнать. Общество транспорчӗ хӑй маршручӗпех ҫӳрӗ. Ытти транспортӑн урӑх ҫул суйласа илмелле. Сентябрӗн пӗрремӗшӗнчен водительсемшӗн штрафсем ӳсеҫҫӗ. Калӑпӑр, чи пӗчӗк виҫе 500 тенкӗпе танлашӗ. Хальхинчен 5 хут ытларах ку. Сентябрӗн пӗрремӗшӗнчен чи йӳнӗ штраф 500 тенкӗпе танлашӗ. Паян 100 тенкӗ. Иккӗмӗш хут йӗркене пӑссан хаксем икӗ-виҫӗ хут е унтан та ытларах ӳсӗҫ. Ҫӗнӗ улшӑнусемпе водитель йӗркене киревсӗр пӑссан та удостоверение тӳрех туртса илмӗҫ. Суд йышӑнӑвӗ хыҫҫӑн водителӗн удостоверение ҫул-йӗр инспекцине хӑйӗн пырса памалла пулӗ. Тавӑрас тесен экзамен витӗр тухмалла. Ыйтусем пуҫласа удостоверени илнӗ чухнехисемех, анчах психологи тата медицина пайне кӗртмӗҫ. Штраф тӳленӗ хыҫҫӑн ҫулталӑк хушшинче ҫул-йӗр йӗркине пӑхӑнмасан ӑна черетлӗ хут пӑснӑ тесе йышӑнӗҫ. Постановлени икӗ ҫул вӑйра. Штрафа 60 кунра тӳлемелле. Ҫак вӑхӑт иртсен суд приставӗсем шыраса илӗҫ. Ҫӗнӗ улшӑнусемпе ноль промилле те ҫухалать. Аппарат пӗр литр сывласа кӑларнӑ сывлӑшра ноль тулли те 16 ҫӗрмӗш миллиграмм ытла кӑтартмалла мар. Специалистсен шухӑшӗпе шӑпах та ҫак кӑтарту приборсен ҫитменлӗхне шута илет. Унсӑр пуҫне медицина тӗрӗслевӗнчен пӗрремӗш хут пӑрӑнсан 30 пин штраф парӗҫ тата удостоверение туртса илӗҫ. Енчен те тепӗр хут ҫакӑн пек тӗслӗхпе ҫаклансан 10 талӑклӑха ирӗксӗр хӑварӗҫ. Ҫак кунсенче республикӑри тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсенчен йӗркеленӗ делегаци Украинӑран таврӑнчӗ. Ҫул ҫӳреве культура министерствипе Канашсем ентешлӗх пуҫарнӑ. Вӑл вилӗмсӗр Ҫеҫпӗлӗмӗр кун-ҫулӗнче ҫӗнӗ страница уҫма май панӑ. Чӑваш Енпе Украинӑна Ҫеҫпӗл Мишши пек никам та халиччен ҫывӑхлатайман. Икӗ халӑх хушшинчи туслӑха паян кун та чӑваш поэзийӗн классикӗн ячӗ сӳнме памасть тесе пӗр иккӗленмесӗрех калама пулать. Ҫак чӑнлӑха Тарас Шевченкопа Леся Украинка ҫӗршывӗнчен пысӑк кӑмӑл-туйӑмпа таврӑннӑ чӑваш халӑхӗн хастарӗсем тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Августӑн 25-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл Мишшине малтанах пытарнӑ вырӑнта асӑну палӑкӗ уҫасси пулчӗ. Эпир ӗнтӗ ҫитрӗмӗр 22-мӗшӗнче Киев хулипе паллашрӑмӑр пӗр кун. Иккӗмӗш кунне вӑл августӑн 24-мӗшӗ пулчӗ, Украинӑн никама пӑхӑнманлӑх кунӗ. Ҫав кун вара пире Чернигов хулинче питӗ ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Чӑвашсене юратаҫҫӗ Украинӑра, тӳрех ҫавна калам-ха, хисеплеҫҫӗ. Пӗлетре. Пӗтӗмӗшле концерт, Чернигов халь ку. Концерт пырать. Халӑх питӗ нумай, таҫтан та килсе тулнӑ унта. Германи, Нидерланды, Беларусь, Раҫҫейрен те пур пулмалла ульяновсксемпе калаҫкаларӑмӑр. Пӗрремӗш белоруссем юрларӗҫ ӗнтӗ, хор. Иккӗмӗш пирӗн Люба Никифорова тухрӗ. Чӑваш чӗлхине пӗлетрӗ, пурте каҫӑхса кайса итлерӗҫ. Любӑн тата Ҫеҫпӗле халалласа палӑк ҫӗклемешкӗн Украинӑра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем нумай тӑрӑшнӑ. Тавах уншӑн вӗсене. Карӑмӑр ҫав Старогородкӑра Кашкӑр сорчӗ патне, сӑмах май палӑртса хӑварас килет, Ҫеҫпӗл Мишши тӑкӑрлӑкӗпе тухса карӑмӑр. Украинла ҫырнӑ ӗнтӗ Ҫеҫпӗл Мишши тӑкӑрлӑкӗ тесе. Ман сӑнӳкерчӗксем те пур-ха. Тухса карӑмӑр, уҫрӑмӑр. Палӑкӗ тӗлӗнмелле чаплӑ. Эпӗ ӗнтӗ яланах критикӑлла куҫпа пӑхма тӑрӑшап, но кунта критиклемелли ман шутпа ҫук. Гранитран курмарӑмӑр, хура гранитран ҫуталса ларать, мӑнаҫлӑ. Но йывӑҫ юпи те юнашарах гранит палӑк. Ҫеҫпӗл Мишши сӑнӗ, Чичканов ӳкернӗ ӑна хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш кӗпипе, ну ҫавӑн пек сӑнар ӗнтӗ вӑл. Сывласа ҫырнӑ Гех Надежда Ивановна Лисовая, Украинӑри пӗтӗм чӑвашсен обществине ертсе пыракан питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм, хастар хӗрарӑм, хӑй ҫине илнӗ. Эпӗ ӗнтӗ журналист пулнӑ май ма та интереслӗ, мӗн хака кайса ларчӗ-ха Надежда Ивановна теп. Ну, тет, ик ҫӗрпине яхӑн кайса ларчӗ тет. Ну, палки чӑннипех те вӑйлӑ ӗнтӗ. Самани улшӑнчӗ. Нумай япала ҫине урӑхларах куҫпа пӑхма пуҫларӑмӑр. Апла пулсан та Ҫеҫпӗл ятне аякри Украинӑра упраҫҫӗ. Ҫеҫпӗле хальхи вӑхӑтра ҫак тапхӑрта ырӑпа кӑна аса илеҫҫӗ, ҫӗклесе пыраҫҫӗ. Пирӗнпе, паллах, яланхи пекех Василий Григорьевич Западня, Остер хулин мэрӗ пулчӗ. Кайран вӑл экскурси кӑтартса ҫӳрерӗ пӗтӗмпех. Остерта хальлӗхе малашне те ҫаплах пултӑр ӗнтӗ. Ҫеҫпӗле тӗрӗссипе унӑн ятне, ӗҫӗсене, сӑввисене алӑ ҫинче йӑтса ҫӳреҫҫӗ. Ҫеҫпӗл ячӗллӗ шкул теттӗмӗр вӗт-ха. Халӗ вӑл Ҫеҫпӗл ячӗллӗ сӑмахсемсӗр ӗнтӗ. Ҫавах та унта Ҫеҫпӗл музейӗ пур шкулта та, хулари музейра Ҫеҫпӗлӗн тепӗр пӳлӗм уйӑрса панӑ. Пирӗннинчен нимпе те кая мар тесе каласшӑн эпӗ. Ҫапла юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Ҫавӑнпа малашне те пирӗн ҫыхӑнусене ҫак шайрах тытса пымалла пуль тетпӗр ӗнтӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Шупашкарта парашютистсен хушшинче йӗркеленӗ пӗтӗм тӗнчери ӑмӑртусене пӗтӗмлетрӗҫ. Хисеп пьедесталӗ ҫине пирӗн спортсменсем ҫине-ҫинех хӑпарма тиврӗ. Чуна тыткӑнлакан чӑваш ташшисемпе ӑшпиллӗн кӗтсе илнӗрен 19 ҫӗршывран пуҫтарӑннӑ спортсменсем тӳрех ҫӗнтерӳ тума ӑнтӑлчӗҫ. Пурин те медале тивӗҫесси пулмарӗ пулсан та, чи кирли спортӑн ҫак илемлӗ енӗпе киленме май тупни-ҫке-ха. Раҫҫей спортсменӗсене вара хальхинче ӑнчӗ. Чи нумай медаль пуҫтараканнисем яланхиллех хӗрарӑмсем пулчӗҫ. Пӗтӗмӗшле зачетра вӗсем чи ҫӳллӗ шая ҫӗкленчӗҫ. Сывлӑшра акӑш-макӑш пируэтсем тӑваканнисем те вӗсемех пулчӗҫ. Ольга Лепезина вара иккӗмӗш ылтӑна парашютпа тӗл анса ларса та ҫӗнсе илчӗ. Раҫҫей арҫынӗсем те командӑсен хушшинче пӗтӗмӗшле зачетра мала тухрӗҫ. Вӗсем хыҫа французсемпе нимӗҫсене хӑварма пултарчӗҫ. Хӗрарӑмсем те, арҫынсем те тӗнче кубокне выляса илчӗҫ. Пирӗн юниоркӑсенчен пӗри вара тӳрех виҫӗ ылтӑн медале тивӗҫрӗ. Парашютистсен чемпионачӗшӗн ку абсолютлӑ рекорд пулчӗ. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене Чӑвашра ирттерни вырӑнти парашютистсен шкулне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратмашкӑн хӑват памашкӑн тивӗҫ. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Евгений Анисимов. Республика. Ыран Кӑнтӑр Африкӑри Питермарицбург хулинче маунтинбайк енӗпе тӗнче первенстви тата чемпионачӗ пуҫланать. Раҫҫей командинче 18 спортсмен. Наци ушкӑнне чӑваш хӗрӗ, Олимп вӑййисен призерӗ, тӗнчен икӗ хут чемпионки Ирина Калентьева ертсе пырӗ. Пурӗ чемпионатпа первенствӑна тӑватӑ чӑваш спортсменӗ хутшӑнать. Элита ушкӑнра Ирина Калентьевӑсӑр пуҫне Пекинри Олимпиадӑна хутшӑннӑ Вера Андреева старта тухӗ. Ҫамрӑксем хушшинче Надежда Антонова тупӑшӗ, Кристина Кириллова юниорсен ушкӑнӗнче. Унпа пӗрле Ольга Терентьева та ӑмӑртмалла пулнӑ. Уйӑх каялла вӑл Швейцарире Европа чемпионатӗнче ал лаппин сыппине амантнӑ. Ҫавна май чемпионата сиктерӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.